Deadline. A veces, muchas veces, cuando tú estás leyendo un libro, una novela, un reportaje, algo, el libro El hambre de Caparrós, y te imaginas todo ese insulto que es que la gente así, tan fácil, se quede con el estómago vacío, cuando tú tienes en la despensa más de 4 opciones para la cena, y lees y señalas y subrayas, y le pones banderitas a las páginas para cumplir con el deadline, y te echas un trago y enciendes un cigarrillo. A veces, que piensas en la muerte tan capaz de aniquilar a 200 millones de personas porque no les alcanza ni para tragar poquito de aire. A veces que te pones el pijama, despacito. A veces no sabes por qué no lo sabes. De repente, la literatura, o no la literatura, sino la paraliteratura es más fuerte y más densa que lo escrito. A veces que piensas en la muerte de 1,000,000,000 de personas repartidas en el África, India, China, y la muerte sin avisarte, ojea las mismas páginas que tú rayoneas y señalas. A veces te llega un rumor como lejano, como que toca la puerta, pero no del todo. Escuchas el zumbido del Twitter, volteas, pierdes un minuto o dos o tres y te levantas, miras la plataforma. A veces cuando tú estás tratando de cumplir con el deadline y piensas en todos esos muertos desnutridos que no tienen ni para sorber el aire y te apenas, pero llegas a la misma conclusión que Martín. ¿Qué putas puedo hacer? ¿Qué putas? A veces sin motivo te llega un aviso al Twitter, un mensaje, y entiendes que la muerte no es tan lejana. La muerte señala con marcador naranja la palabra muerte en todas las páginas. A veces a lo mejor lloras, no te quedan ganas de golpear, de taconear, de ametrallar con otra tecla. A veces la muerte se sincera, a lo mejor te dice que lo siente. A veces te enteras que las balas de la muerte te han rozado, que su guadaña ha caído un pelín cerca, que su aliento se ha desviado. A veces te avisan que un viejo colega tuyo, bueno, no tienes que escribirlo, tienes que entregar el deadline. A veces te enteras de la muerte de un amigo tuyo, o un amigo de antes, o un amigo de siempre.